Ih hnoi yie zunh nyei hoc-dauh yie gorngv oc, ginv taaih Tin-Hungh da'faam ginc. Ginv taaih Tin-Hungh Part 3. Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 28 yiemc. Mbuo juangc jienv doqc liuz, liuz mbuo gorngv jiez gorn nyei waac. Gorngv jiez gorn nyei waac liuz mbuo oix mangc gaax buo diuc jauv oc. Nzunc nzunc mbuo buatc hnangv nor naaic. Mbuo buatc hnangv nor liuz mbuo gorngv taux jiez gorn nyei waac liuz mbuo mangc gaax hnangv haaix nor ginv taaih Tin-Hungh. Mbuo doqc naaiv weic zuqc oix zuqc doqc camv nyei oc. Doqc zoqc naaiv aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Doqc camv nyei yietc zaang nor liuz nor mbuo gauh bieqc hnyouv deix nyei fangx. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc mv baac yiem naaiv seix zaangc, mv gunv mbuo buangh zuqc ndongc haaix kouv, ndongc haaix hniev, ndongc haaix aqc, mbuo haih ginv taaih Tin-Hungh, haih ginv ei Tin-Hungh, haih ginv muangx Tin-Hungh, haih ginv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh oc. Mbuo mangc Ndaa^ni^en caux ninh doic zoux nyungc zeiv. Zorngv mbuo doqc Sunday school, doqc Wednesday night, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo mv norm fangx nor bieqc daaih nor gauh zunv deix bun mbuo. Mv baac zorngv mbuo daaih naaiv nor aqc duqv nyei, da'yietv gorngv deix ninh nyei gorn nyei waac bun mbuo gauh bieqc hnyouv deix naaiv. Mbuo juangc jienv doqc, ninh hnangv nor gorngv. 6 zaang 1 yiemc, Ndaa^li^atc Hungh dingc hnyouv liepc 120 dauh zungx gunv gormx ninh nyei guoqv. Ninh aengx liepc buo dauh zoux gunv sic jien, gunv naaiv deix 120 dauh. Ndaa^ni^en se naaiv deix buo dauh nyei yietc dauh. Zungx oix zuqc caux naaiv deix buo dauh tong fienx weic bun hungh diex maiv caa haaix nyungc. Da'faam yiemc, beiv mangc wuov deix gunv sic jien caux zungx, Ndaa^ni^en nyei mengh dauh gauh longx jiex, weic zuqc ninh nyei fiem-fingx longx. Hungh diex ziouc maaih hnyouv oix liepc Ndaa^ni^en gunv gormx guoqv. Hnangv naaic nor, wuov deix gunv gong-mienh caux zungx oix lorz gunv guoqv nyei sic gox Ndaa^ni^en. Mv baac ninh mbuo lorz maiv duqv haaix nyungc gorn-baengx fai ninh dorngc nyei sic, weic zuqc ninh nyei hnyouv zingx nyei, maiv dorngc nyei dorngx, yaac maiv maaih bungx ndortv haaix nyungc. Naaiv deix mienh ziouc gorngv, Yie mbuo lorz maiv duqv haaix nyungc jauv gox ninh cuotv liuz ninh nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei jauv. Mbuo mangc gaax ninh maengc ndongc naaiv oc, dongh nyungc maengc ndongc naaiv zingx, ndongc naaiv longx nyei maengc, lorz mv duqv haaix nyungc gorngv aqv, cuotv liuz Tin-Hungh nyei jauv. Wuov deix gunv sic jien caux zungx ziouc gapv zunv daaih lorz hungh diex. Ninh mbuo gorngv, O Ndaa^li^atc Hungh aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. O hungh diex, hungh diex nyei gunv sic jien caux saeng-ziouv caux zungx caangh laangh nyei mienh caux domh jien caangh laangh daaih dingc hungh diex oix zuqc liepc diuh lingc ngaengc nyei hatc jienv 30 hnoi gu'nyuoz cuotv liuz jouh hungh diex, maiv bun haaix dauh mienh jouh haaix dauh zienh fai haaix dauh mienh. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo zuqc zorqv zoi bieqc sienh nyei kuotv. Ninh mbuo lorz mv duqv haaix nyungc gox Ndaa^ni^en, daav za'eix nduov hungh daaih njiec lingc daaih hoic Ndaa^ni^en oc. O hungh diex aah! Tov ih zanc liepc naaiv diuh lingc aengx fiev cuotv daaih weic maiv haih goiv yienc ziux Mi^ndie Mienh caux Mbesie Mienh nyei leiz. Ndaa^li^atc Hungh ziouc liepc diuh lingc aengx njiec jienv mbuox. 10 yiemc. Ndaa^ni^en hiuv duqv hungh diex njiec mbuox naaiv diuh lingc, ninh ziouc nzuonx daaih, nzuonx ninh nyei biauv faaux gu'nguaaic wuov qongx, maaih fong-muonh koi nqoi. Ndaa^ni^en huin mingh Ye^lu^saa^lem Zingh yietc hnoi buo nzunc. Ninh gueic njiec daux gaux laengz zingh ninh nyei Tin-Hungh, hnangv yietc gau wuov nor, yietc gau zoux wuov nor. Naaiv deix mienh ziouc lomh nzoih mingh wuov buatc Ndaa^ni^en caux Ndaa^ni^en daux gaux jouh Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc mingh gox hungh diex gorngv taux ninh njiec lingc, njiec nyei lingc. Ninh mbuo gorngv, Hungh diex aah! Maiv zeiz hungh diex njiec lingc hatc jienv hnangv naaiv nor gorngv fai? Ninh mbuo bun hungh diex, ninh mbuo mingh taux gorngv hungh diex, 30 hnoi gu'nyuoz cuotv liuz jouh hungh diex, maiv bun haaix dauh mienh jouh haaix nyungc zienh fai haaix dauh mienh. Maiv zeiz fai? Maiv zeiz aeqv. Wuov dauh mienh zuqc zoi njiec sienh nyei kuotv. Ninh mbuo deix hnangv nor gorngv mbuox hungh diex liuz, cuoqv hungh diex, bun hungh diex gorngv hnangv nor. Hungh diex dau, Za'gengh maaih hnangv naaiv nyei. Naaiv diuh lingc ziux Mi^ndie Mienh caux Mbesie nyei leiz maiv haih goiv yienc. Ninh mbuo fingx naaic gorngv hungh fiev lingc daaih an jienv nyienz maiv haih goiv yienc. Ninh mbuo ziouc gorngv mbuox hungh diex, Hungh diex aah! Dongh yiem Yu^ndaa zuqc guaatv daaih nyei mienh, Ndaa^ni^en, maiv muangx meih, yaac maiv muangx meih njiec mbuox hatc wuov diuh lingc. Ninh corc yietc hnoi daux gaux buo nzunc. Ninh mbuo hiuv duqv ninh nyei win-wangv, nzorng ninh nyei mienh, mueic jienv ninh nyei mienh, hiuv duqv yietc hnoi daaih yietc gau daux gaux buo nzunc. Lorz mv duqv haaix nyungc gox, ninh zoux hungh jaa nyei gong lorz mv duqv haaix nyungc gox. Mv baac lorz gorngv taux gorngv ninh zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo daaih hiuv duqv yietc gau daux gaux buo nzunc, mv nzunc ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo daaih mingh wuov, ninh mbuo daaih hiuv duqv ninh daux gaux nyei. Hungh diex haiz liuz naaiv deix waac ninh nzauh haic. Zinh ndaangc wuov dauh hungh mbuo jangx duqv haac, Naa^mbu^katv^netv^saa wuov oc. Mbuo buatc nyei ninh haiz gorngv mv deix Ndaa^ni^en mbuo hnangv nor zoux, haiz gorngv mv deix ninh nyei doic mbuo mv baaix njiec, ninh qiex jiez haic. Mv baac mv dauh naaiv aengx ganh dauh hungh mi'aqv. Mv dauh aengx ganh dauh hungh mi'aqv. Mv dauh hungh hiuv duqv Ndaa^ni^en nyei fiem-fingx, hiuv duqv ninh zingx nyei mienh, weic zuqc ninh oix bun Ndaa^ni^en zoux hlo jiex wuov dauh, hiuv duqv wuov deix mueic jieqv ninh, hiuv duqv gorngv wuov deix nduov ninh cuotv diuh lingc. Liuz liemh zeih ninh hiuv duqv oc, hiuv duqv gorngv, O, yie zuqc wuov deix zungx oc, nduov yie cuotv diuh lingc daaih hnangv nor hoic Ndaa^ni^en. Ninh hnyouv nzauh haic, longc hnyouv lorz jauv njoux Ndaa^ni^en, mv baac taux mba'hnoi muotv maiv maaih haih daav maiv cuotv za'eix, weic zuqc ninh mbuo nyei lingc naaic cuotv daaih maiv haih dauh yienc aqv. Ninh hnangv nor gorngv daaih zuqc hnangv nor aqv. Hiuv duqv ninh zuqc nduov mi'aqv, mv baac ninh oix lorz qangx njoux Ndaa^ni^en, mv baac maiv maaih haaix nyungc za'eix njoux aqv. Nqa'haav 15 yiemc, nqa'haav wuov guanh mienh ziouc lomh nzoih daaih lorz hungh diex yaac gorngv mbuox ninh, mv deix mienh daaih taux faan ninh gorngv mbuox ninh zuqc ei jienv zoux aqv. Hungh diex aah! Meih hiuv duqv nyei, Me^ndie Mienh caux Mbe^sie Mienh nyei lingc. Da'faanh hungh diex nyei haaix diuh lingc fai leiz mborqv jienv hungh diex nyei yienx maiv haih goiv yienc aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox hungh daaih zeiz nyei oc. Hungh diex ziouc paaiv mienh, paaiv mienh, ninh mbuo ziouc dorh Ndaa^ni^en zoi bieqc sienh nyei kuotv. Hungh diex gorngv mbuox Ndaa^ni^en, Tov meih nyei Tin-Hungh, dongh meih zanc-zanc fu-sux wuov dauh, njoux meih. Mbuo buatc nyei, hungh diex hiuv duqv ninh zanc-zanc fu-sux Tin-Hungh nyei. Ga'nyiec nyei mienh zieqv duqv ninh zoux nyei sic. Maaih mienh zorqv norm la'bieiv, ninh gorngv maaih mienh zorqv norm la'bieiv mbaeqc jienv kuotv nzuih. Hungh diex mborqv jienv ninh ganh nyei mbuox, mbu'ndoqc nzaeng nyei yienx, caux ninh zoux hlo nyei mienh nyei mbu'ndoqc nzaeng yienx, weic maiv bun, ninh gorngv weic maiv bun Ndaa^ni^en nyei sic haih goiv yienc. Hungh diex ziouc nzuonx mingh dinc, ninh gorngv nzuonx mingh hungh dinc, ziangh muonz maiv nyanc ga'naaiv, yaac maiv longc haaix nyungc dorh haaix nyungc zoux nauc nyitc nyei jauv. Ninh yaac bueix maiv njormh, weic zuqc hungh diex hiuv duqv orqc, Ndaa^ni^en benx kuv mienh, fu-sux ninh Tin-Hungh. Mv baac ninh cuotv diuh lingc daaih hoic zuqc Ndaa^ni^en, mv baac ninh lingc ninh mv haih goiv yienc, zuqc ei jienv zoux weic zuqc wuov deix zungx hnangv nor gox. Ninh hiuv duqv ninh zuqc wuov deix zungx hnangv nor nduov ninh, ninh bueix mv njormh, yietc nyungc mv nyanc, yietc nyungc mv zoux, gengh hnamv jienv taux naaiv jauv. 19 yiemc mbuo mangc oc, lungh yietv njang hungh diex jiez sin daaih gan jienv mingh taux sienh nyei kuotv wuov. 20 yiemc, hungh diex mingh faatv deix sienh nyei kuotv, hnyouv mun jienv heuc Ndaa^ni^en, Ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei bou, Ndaa^ni^en aac! Mbuo buatc oc, ninh zieqv duqv nyei. Ninh sienx, ninh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh hiuv duqv Ndaa^ni^en nyei Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh oc nyei mienh, dongh meih zanc-zanc fu-sux nyei Tin-Hungh haih njoux meih biaux ndutv sienh nyei fai? Mv dauh Tin-Hungh, mv dauh hungh ninh sienx gorngv buatc Ndaa^ni^en ndongc naaic fu-sux naaic, ninh hiuv duqv haih sienx nyei. Mbuo buatc nyei, Naa^mbu^katv^netv^saa naaic gaax wuov deix buo dauh mienh lunx mienh, Meih nyei Tin-Hungh haih njoux duqv meih nyei fai? Mv dauh Tin-Hungh nyei, mv dauh hungh nyei fiem-fingx ganh nyungc nyei. Mv dauh hungh gorngv, O, dongh meih zanc-zanc fu-sux mv dauh hungh naaiv haih njoux meih nyei. Ih zanc ninh njoux duqv meih nyei fai? Ndaa^ni^en dau, O hungh diex aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. Yie nyei Tin-Hungh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih bun sienh nyei nzuih baengx gapv, ninh gorngv gapv jienv fai gapv jienv. Sienh maiv hoic yie, weic zuqc ziux Tin-Hungh mangc yie maiv dorngc haaix nyungc. O hungh diex, yie yaac yiem meih nyei nza'hmien maiv zoux dorngc haaix nyungc. Naaiv jienv nyei bun ninh mangc oc. Ninh gorngv mbuox hungh diex, Tin-Hungh nyei nza'hmien oc, yie mv zoux dorngc haaix nyungc. Mv deix mienh hoic hnangv. Yiem hungh diex nza'hmien yie yaac mv zoux dorngc haaix nyungc. Mv deix mienh mueic jieqv, mv deix mienh zoux hoic. Hungh diex za'gengh a'hneiv haic, ziouc paaiv mienh zorqv Ndaa^ni^en yiem kuotv cuotv daaih. Ninh mbuo ziouc zorqv ninh cuotv daaih, buatc ninh nyei sin zaangc maiv maaih yietc norm dorngx mun, weic zuqc ninh sienx kaux ninh nyei Tin-Hungh. Weic zuqc ninh sienx kaux ninh Tin-Hungh, Tin-Hungh njoux ninh. Ninh ziepc zuoqv taaih Tin-Hungh, Tin-Hungh taaih ninh. Ninh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, weic zuqc ninh kaux Tin-Hungh, ninh sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh njoux ninh. 24 yiemc, hungh diex ziouc hatc mienh zorqv gox Ndaa^ni^en, zorqv mueic jieqv Ndaa^ni^en nyei mienh, gox Ndaa^ni^en mienh, hoic Ndaa^ni^en nyei mienh wuov deix mienh, liemh ninh mbuo nyei auv caux naamh nyouz, zorqv ninh mbuo zoi njiec sienh nyei kuotv, ndortv njiec zungv maiv taux kuotv ndoqv, sienh ziouc betv ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei mbungv nauv muonc nzengc. Mbuo buatc nyei oc, naaiv yaac mbuo njaaux taux nyungc, mbuo zuangx nyei mbuo siou. Nqa'haav Ndaa^li^atc Hungh fungx fienx tong lungh ndiev maanc guoqv maanc fingx maanc nyungc waac nyei mienh. Ninh gorngv, Tov bun meih mbuo nyei yietc zungv duqv baengh orn. Yie njiec lingc gorngv, da'faanh yie gunv nyei guoqv nyei yietc zungv baeqc fingx oix zuqc gamh nziex yaac oix zuqc taaih Ndaa^ni^en nyei Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, weic zuqc Ndaa^ni^en taaih Tin-Hungh, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh aah, zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Weic zuqc ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh, ninh yietc liuz yiem, ninh nyei guoqv maiv zuqc baaic waaic, ninh gunv nyei guoqv yietc liuz maiv jomc. Mv dauh hungh zieqv duqv oc, ninh nyei guoqv haih jomc, ninh guoqv haih baaic waaic, mv baac Tin-Hungh nyei guoqv yietc liuz mv haih. Ninh tengx mienh biaux ndutv yaac njoux mienh yiem lungh yiem ndau. Ninh zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh njoux Ndaa^ni^en biaux ndutv sienh nyei qaqv. Hnangv naaiv, yiem Ndaa^ni^latc Hungh caux Mbesie nyei hungh, Sailatv, gunv nyei ziangh hoc Ndaa^ni^en duqv longx. Mbuo buatc Tin-Hungh taaih dongh taaih ninh nyei mienh. Tin-Hungh ziepc zuoqv, bun ziepc zuoqv nyei mienh. Tin-Hungh njoux dongh kaux ninh nyei mienh. Naaiv naaic jienv nyei mbuo mangc taux naaiv Ndaa^ni^en oc. Se gorngv mbuo mangc Meiv Guoqv deic-bung nor, se gorngv mbuo zorqv mbuo nyaanh daaih nor, mbuo buatc oc, Meiv Guoqv nyei nyaanh zeiv naaic koiv kuaaiv oc. Gorngv taux gorngv, yiem Tin-Hungh yie bungx hnyouv, fai gorngv yie mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv sienx mbuo zorqv mbuo nyaanh zeiv daaih mangc maah. Mbuo nyaanh zeiv gorngv, In God we trust. Ninh gorngv taux naaiv, yie sienx kaux Tin-Hungh, yie bungx hnyouv Tin-Hungh nor. Mbuo nyei zeiv naaic hnangv nor gorngv oc. Mv baac meih gengh zien bungx hnyouv Tin-Hungh fai bungx hnyouv m'kuaaiv zeiv? Mv baac mbuo mangc Ndaa^ni^en oc, Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc Ndaa^ni^en sienx kaux bungx hnyouv ninh nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv nor njoux ninh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, maaih eix leiz gorngv oc, hnangv mbuo buatc zeiv nor, mbuo gorngv zeiv, mv baac yie mbuo zungv oix bun mienh hiuv duqv gorngv yie mbuo kaux Tin-Hungh. Mv baac zien-zien eix gitv lungh ndiev mv hnangv nor mi'aqv oc. Mv baac goiv gorngv norm eix leiz, mv baac Ndaa^ni^en ninh gengh sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo gengh kaux Tin-Hungh hnangv Ndaa^ni^en sienx kaux Tin-Hungh nyei fai? Mv gunv gorngv mienh zoux nyei sic hoic mbuo, mv baengh fim, mv gunv gorngv mienh gox mbuo gorngv lingc njiec lingc daaih gorngv heuc mv dungx daux gaux, mv dungx caux haaix dauh gorngv waac 30 hnoi, mv baac mbuo hnoi-hnoi hnangv nor caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo corc hnangv nor fai? Naaiv yaac yietc nyungc njaaux taux mbuo, se gorngv hungh jaa nyei lingc horpc nyei oc, mbuo zuqc ei jienv zoux. Mv baac zorngv hungh jaa nyei lingc dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh. Mv baac zorngv hungh jaa nyei lingc gorngv heuc mbuo zoux duqv nyei mv baac dorngc Tin-Hungh, mbuo mv duqv zoux. Naaiv yaac njaaux taux yietc nyungc gorngv mbuo zuangx nyei, mbuo siou, mbuo muangx oc, mbuo buatc dongh wuov deix mienh dongh wuov nzorng Ndaa^ni^en nyei mienh wuov, ninh mbuo nzorng gau Ndaa^ni^en daav ziex nyungc za'eix, daav ziex nyungc nduov hungh oc, zoux mingh zoux daaih hnamv jienv gorngv oix zoi ninh njiec sienh, ninh mbuo ganh oix zuqc njiec sienh caux ninh mbuo hmuangv doic. Mbuo buatc mbuo gorngv yiem mbuo nyei maengc nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc da'hnangv naaiv Ndaa^ni^en Sou 6 zaang mbuo hoqc taux nor. Mbuo haih hoqc yiem Ndaa^ni^en nyei maengc gorngv taux gorngv oc, naaiv 6 zaang naaiv, se gorngv mbuo haih kaux dungx wuonv Tin-Hungh, se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh haih njoux mbuo, haih goux jienv mbuo. Hnangv ninh gorngv weic zuqc Ndaa^ni^en sienx kaux Tin-Hungh, ninh caaiv njiec ga'ndiev ndau, zoi njiec wuov, sin zungv mv mun ninh nyungc, mv taatv ninh nyungc. Jiex daaih mbuo hoqc taux oc, taaih Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh oix taaih. Ginv kaux Tin-Hungh nyei mienh, ginv sienx Tin-Hungh mienh, ginv fu-sux Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh oix njoux dongh nyungc mienh. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo haih ginv zoux nyungc-nyungc. Nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc naaiv mbuo haih ginv zoux aqv. Yiem naaiv naaic, mv zeiz gorngv mienh aapv, mienh yuoqc, mienh nduov fai nyungc-nyungc, mv gunv maiv haaix dauh zoux, mbuo yaac ginv zoux weic zuqc naaic horpc Tin-Hungh. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo buatc oc, buo dauh mienh ginv taaih Tin-Hungh, ginv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mv gunv ziex cin ziex waanc, ziex dauh hungh, ziex dauh zungx, ziex dauh jien, ziex nyungc mienh, ziex nyungc waac, ziex nyungc fingx, ginv baaix zienh, ninh mbuo ginv zaangc Tin-Hungh. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei oc, ginv daaih gorngv meih mbuo deic-bung mv bun caux haaix dauh gorngv waac, mv bun daux gaux. Mv baac ninh corc hiuv duqv nyei oc, ninh hiuv duqv lingc hnangv nor hungh jaa lingc nyei, mv baac ninh daaih hnoi-hnoi daaih daux gaux hnangv yietc gau ninh zoux wuov nor. Horpc Tin-Hungh nyei mbuo zuqc zoux, ginv fu-sux Tin-Hungh hnangv nor. Jienv nyei bun mbuo, mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo zoux nyei, mv gunv gorngv hungh jaa gorngv heuc mbuo mv duqv zoux, zorngv horpc Tin-Hungh nyei mbuo zuqc zoux. Mv gunv gorngv hungh jaa heuc mbuo zoux nyei, mv horpc Tin-Hungh wuov deix mbuo maiv dungx zoux. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih naaiv nyungc daamv, maaih naaiv nyungc sienx fim, maaih naaiv nyungc hnyouv oix taaih Tin-Hungh, maaih naaiv nyungc daamv oix souv wuonv weic Tin-Hungh hnangv Ndaa^ni^en nor. Liuz nor ih ndorm mbuo mangc muonc nyei, mbuo mangc muonc nyei oc, gorngv taux da'yietv nyungc. Yiem wuov 6 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc gorngv taux da'yietv, gorngv taux Ndaa^ni^en nyei gong-mengh. Zorngv mbuo mangc gu'nguaaic mbuo buatc doix jienv nyei oc. Da'yietv gorngv taux gong-mengh nyei jauv. Mbuo buatc oc, naaiv ganh dauh hungh mi'aqv. Mbuo buatc ganh dauh hungh, mv dauh hungh nyei mbuox heuc Ndaa^li^atc oc. Mv dauh hungh ninh dingc ziangx ninh oix liepc 120 dauh zungx. Hungh naaic ninh gunv taux norm dorngx oc, so ninh ginv yietc dauh daaih div ninh yiem norm dorngx norm dorngx. Mv baac ginv ninh div ninh mv deix, mv baac zuqc aengx ginv buo dauh mienh. Ninh ginv 120 dauh zungx gunv gormx ninh nyei guoqv. Ninh aengx liepc buo dauh mienh gunv mv deix zungx yiem ninh ga'ndiev. Liuz Ndaa^ni^en se dongh benx yietc dauh dongh mv deix buo dauh. Yietc dauh nyei buo dauh, mv baac weic zuqc Ndaa^ni^en oc, ninh nyei maengc naaic ganh nyungc, ninh zoux ninh nyei fiem-fingx fai ninh nyei sienx, ninh taaih Tin-Hungh, ninh zoux nyei sic naaic zingx, ninh nyei maengc naaic ganh nyungc. Hungh a'hneiv ninh, hungh oix bun ninh gauh zoux hlo jiex gunv yietc zungv nzengc. Hungh oix hnangv naaiv zoux oc, weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei eix leiz naaic, ninh mbuo bun ninh mbuo gunv, gunv Tin-Hungh, bun hungh mv caa haaix nyungc naaic maaih eix leiz gorngv hungh sienx gorngv ninh mbuo fingx hnangv nor. Se gorngv zoux hungh nyei mienh mingh mangc mv duqv taux norm-norm dorngx, mv baac yie ginv mienh div yie nor yiem norm-norm dorngx naaic, mienh ziex nyungc naaic, mienh waaic mienh, orqv nyei mienh, ninh mbuo siou nzou siou nyaanh daaih naaic, ninh mbuo siou buonc ninh mbuo ganh longc liuz ninh mbuo bun hungh zoqc nyei. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo oix bun hungh mv caa haaix nyungc, mv ndortv haaix nyungc, ninh mbuo oix mienh zingx nyei, siou nyaanh nyei mienh, zoux nyungc-nyungc nyei mienh naaic, siou zingx nor hungh mv ndortv. Mv zeiz nor siou mv maaih naaiv hnangv mbuo deic-bung nor, mbuo buatc nyei, yietc norm guoqv longc camv, yietc norm guoqv longc camv, hungh jaa mv maaih nyaanh oc. Hungh mv maaih nyaanh haaix nyungc, mv baac ninh mbuo oix siou bun hungh, bun mv ndortv nyei nyungc. So ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor, hiuv duqv zungx nyei mienh naaic ninh mbuo mv zingx oc, camv nyei mv zingx. Liuz nor ninh mbuo buatc hungh, buatc Ndaa^ni^en zingx, hungh oix bun Ndaa^ni^en zoux gauh hlo jiex gunv dauh dauh mienh. Weic zuqc hungh hnangv nor gorngv oc, weic zuqc hungh ginv mienh hnangv nor zoux liuz, liuz wuov zuqc hnoi maaih mienh mbuo jangx jienv oc, maaih buo dauh, maaih i dauh caux ninh, maaih 20 dauh mienh, 120 dauh mienh. Dongh wuov deix mienh naaiv ninh mbuo mueic jiex oc, ninh mbuo buatc hungh gauh a'hneiv Ndaa^ni^en, weic zuqc Ndaa^ni^en naaic gauh zingx nyei mienh, gauh ziepc zuoqv nyei mienh, yaac hiuv duqv gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. So wuov zuqc hnoi naaic ninh mbuo lorz mv duqv hnangv nor weic zuqc hiuv duqv hungh hnangv nor ginv ninh mbuo daaih oc. Liuz nor ninh mbuo mienh nyei waac naaic mv gorngv, mv baac Janx nyei waac gorngv naaic, Ndaa^ni^en nyei maengc naaic maaih lengc jeiv nyei. Ninh maaih lengc jeiv nyei zingh nyeic oc. Mbuo jangx duqv haaix yiem wuov jiez gorn mbuo buatc, weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh, mv nyanc ziec daaih bun miuc-mienv nyei ga'naaiv oc, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih cong-mengh, bun ninh mbuo maaih ziex nyungc zingh nyeic. So mv dauh hungh, siang-hungh bieqc daaih mv baac buatc mv dauh ganh nyungc nyei, buatc Ndaa^ni^en ganh nyungc nyei, ninh gorngv, Yie oix ginv ninh. Hnyouv hnamv jienv gorngv, Yie oix ginv ninh zoux gauh hlo jiex zungv. Mv deix buo dauh mv baac ninh oix zoux gauh hlo jiex. Wuov deix mienh oc, ninh mbuo mueic jieqv hiuv duqv gorngv m'dauh naaic ganh fingx mienh daaih taux aengx gunv mbuo. Beiv mangc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo mangc ninh gorngv, beiv mangc mv deix zungv, Ging-Sou ninh gorngv, beiv mangc mv deix zungv, Ndaa^ni^en naaic mengh dauh gauh longx jiex. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac maaih eix leiz gorngv ninh gauh zingx jiex, gauh maaih jiex nyei waac integrity oc, ninh zoux nyei sic naaic zingx jiex, horpc jiex, mv maaih dorngx daanh nyei jauv, mv maaih dorngx dorngc nyei jauv. Weic naaiv, weic zuqc ninh nyei fiem-fingx longx, hungh diex ziouc a'hneiv ninh, oix liepc ninh zoux hlo. Mbuo buatc nyei oc, nzunc nzunc mv gunv meih zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv mv baac maaih mienh oix nzorng meih. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic yietc nyungc oc, meih zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv mv baac maaih mienh oix nzorng meih. Maaih deix mienh gorngv, O, se gorngv meih gan longx Tin-Hungh nor, daaih maiv haaix nyungc nzorng aqv. Mv zeiz oc, mbuo buatc nyei naaiv, meih oix gan longx Tin-Hungh, oix zoux horpc Tin-Hungh jauv mv baac maaih mienh oix nzorng meih, maaih mienh oix zuqc lorz qangx daaih oix hoic meih, gorngv ziex nyungc hnangv deix mienh nor. Ninh mbuo hiuv duqv nyei oc, wuov zuqc hnoi naaiv mv deix mienh, wuov zuqc hnoi da'nyeic nyungc mbuo mangc oc, mv deix mienh, Ndaa^ni^en zuqc mienh daav za'eix hoic ninh. Da'yietv oc, mbuo buatc Ndaa^ni^en nyei gong-mengh, ninh hungh ginv ninh daaih gengh zoux hlo haic nyei dauh mienh. Wuov zuqc hnoi naaiv bun mienh ziex dauh mienh mueic jieqv ninh, oix lorz qangx gox ninh, korv-fiqv ninh oc, weic zuqc ninh zingx nyei mienh, ninh ziepc zuoqv nyei mienh, taaih Tin-Hungh nyei mienh. Wuov zuqc hnoi Ndaa^ni^en ninh zuqc mienh daav za'eix hoic ninh, yiem da'feix taux da'juov mbuo buatc oc, hnangv naaic. Weic zuqc hnangv nor hungh hnamv jienv gorngv, Yie oix bun Ndaa^ni^en zoux hlo jiex. Hnangv naaic wuov deix gunv gong nyei mienh caux jienv zungx deix i dauh zungx nor, ninh mbuo lorz qangx daaih gorngv, Mbuo mangc gaax, mbuo zaah mangc gaax Ndaa^ni^en zoux haaix nyungc mv zingx. Zoux haaix nyungc mv zingx nor, mbuo zuqc gox ninh mbuox hungh diex. Mv gunv ninh mbuo lorz nzengc aqv, lorz mv duqv haaix nyungc, lorz mv duqv yietc nyungc gorn-baengx. Mv maaih norm dorngx gorngv Ndaa^ni^en zoux naaic mv zingx, ninh pienx hungh fai ninh nzipc deix nyaanh fai maaih haaix nyungc fai ninh zoux haaix nyungc mv zingx fai mv maaih. Nyungc-nyungc naaic ninh zoux maaih yietv maaih nyeic, ninh mv maaih dorngx dorngc. Weic zuqc ninh gengh hnyouv zingx. Ging-Sou gorngv hnyouv zingx, ninh mv maaih dorngx gorngv ninh haih bungx ndortv haaix nyungc. Maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc ninh zoux naaic ninh zungx naaic ninh fiev jienv cuotv daaih oc, gorngv, O, nyaanh longc ziex ziex cuotv mbu'ziex hnangv nor, nyungc zingx lorz mv duqv dorngx gorngv ninh. Se gorngv zoux gong nyei dorngx lorz mv duqv dorngx gorngv ninh nor, oix zuqc lorz ninh sienx nyei jauv. Mbuo buatc nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, mienh lorz mv duqv dorngx gorngv nor, ndaaih ninh mbuo lorz norm dorngx gorngv aqv. Wuov nzunc ninh gorngv, yietc dauh, ninh gorngv ninh naaic yietc dauh kuv mienh, ninh gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Ninh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei mienh oc, Tin-Hungh, ninh mbuo mv dauh hungh yaac bungx hnyouv ninh. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo nyei, ninh nyei nzorng ninh nyei mienh hnangv jangx benx ninh win-wangv oc, caux ninh zoux gong nyei doic nyei mienh mueic jieqv ninh, lorz mv duqv haaix nyungc gorngv, mueic jieqv haic ninh. Mv deix mueic jieqv ninh nyei mienh lorz maiv duqv haaix nyungc zoux oc. Wuov nzunc ninh mbuo gorngv ninh mbuo yietc zungv daav za'eix. Ninh mbuo daav za'eix gorngv mbuo hiuv duqv ninh oc, ninh zanc-zanc daux gaux. Yietc hnoi naaic ninh daux gaux buo nzunc caux ninh Tin-Hungh. Mbuo lorz mv duqv haaix nyungc gorngv nor, mbuo mingh nduov hungh cuotv lingc daaih hoic ninh hnangv. Ninh mbuo daav za'eix lorz qangx hoic ninh sienx nyei jauv. Ninh gorngv, naaiv deix mienh ziouc gorngv, ninh gorngv, mbuo lorz mv duqv haaix nyungc jauv gox ninh cuotv liuz ninh nyei Tin-Hungh nyei leiz nyei jauv. Da'hmz yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. O, ninh zoux nyei sic naaic yie mbuo maiv dorngx gorngv aqv. Mv baac ninh gorngv ninh sienx wuov dauh naaic nor, mbuo deix baav mbuo haih gorngv nyei. Nqemh ninh hnangv nor sienx, mv sienx zienh mingh sienx Tin-Hungh. Nqemh ninh hnangv nor gorngv, mv bun ninh daux gaux 30 hnoi oix zuqc hnangv nor cuotv lingc. Ninh mbuo zuqc lorz mv duqv qangx hoic ninh, zoux mingh taux hungh wuov gorngv. Ninh mbuo hiuv duqv Ndaa^ni^en naaic yietc gau daaih daux gaux oc, caux Tin-Hungh yietc hnoi buo nzunc, weic zuqc ninh mbuo hnangv nor hiuv oc, weic zuqc ninh daaih hnangv nor zoux daaih hnangv yietc gau nor, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh hnangv zanc hnangv norm ziangh hoc daux gaux nyei, ninh mbuo mingh taux daaih buatc ninh yiem wuov daaih daux gaux hnangv loz nor. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo mingh taux nduov hungh, ninh gorngv, Hungh aah! Yie oix meih cuotv lingc cuotv daaih gorngv oc, yie naaiv mingh hatc jienv oc, 30 hnoi gu'nyuoz cuotv liuz jouh hungh, maiv bun haaix dauh jouh haaix dauh zienh fai haaix nyungc mienh. Maaih leiz gorngv yie naaiv mingh 30 hnoi mv bun haaix dauh daux gaux tov haaix nyungc, caux Tin-Hungh jiu tong fai caux haaix nyungc zienh fai caux haaix nyungc cuotv liuz tov meih hnangv. Se gorngv ninh mbuo mv hnangv nor zoux nor, oix meih cuotv lingc daaih. Mv zeiz nor meih zorqv ninh mbuo zoi njiec sienh nyei kuotv, ninh mbuo fingx naaic hnangv nor zoux, oix dingc ninh nyei zuiz naaic, ninh mbuo maaih domh nda'maauh, ninh mbuo sienh fai nda'maauh ziex nyungc bungx nyei ga'ndiev, zoux kuotv deix ga'ndiev weih jienv oc, ninh guangc maaih kuotv nyei, zorqv ga'naaiv zorqv ninh mbuo zoi njiec uix, dingc zuiz naaic hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ndaa^ni^en daaih hnoi-hnoi daux gaux nyei oc, liuz nor lorz ziangh hoc, lorz qangx daav za'eix daaih hoic wuov dauh. Mbuo buatc yaac Ndaa^ni^en nyei gong-mengh, mbuo yaac buatc Ndaa^ni^en zuqc mienh daav za'eix hoic ninh. Ndaa^ni^en hnangv nor daux gaux, da'faam nyungc. Yiem da'10 yiemc taux 11 yiemc wuov ninh hnangv nor daux gaux. Ndaa^ni^en hiuv duqv hungh njiec lingc, hiuv duqv hungh njiec mbuox naaiv diuh lingc. Maaih eix leiz gorngv ninh mv zeiz gorngv ninh mv hiuv duqv, mv zeiz. Ninh haiz gorngv mv diuh lingc gorngv heuc mv dungx daux gaux, mv dungx caux haaix dauh jiu tong, cuotv liuz caux hungh hnangv. Ninh hiuv duqv nyei, mv baac ninh oix zuqc muangx Tin-Hungh weic zuqc ninh yietc gau ninh daaih muangx Tin-Hungh. 30 hnoi gu'nyuoz, mv diuh lingc gorngv 30 hnoi gu'nyuoz cuotv liuz jouh hungh diex, maiv bun haaix dauh mienh caux haaix dauh zienh fai haaix dauh daux gaux caux haaix dauh. Mv zeiz nor zuqc zoi njiec sienh nyei kuotv. Ninh hiuv duqv naaic nyei, mv baac ninh daux nzuonx oc, ninh ei nyei fai? Weic zuqc mv diuh lingc naaiv dorngc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, ninh ei fai ninh mv ei? Se gorngv haaix diuh lingc doix-dekc Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Haaix diuh lingc mv doix-dekc, mbuo zuqc muangx nyei oc. Ninh ziouc nzuonx ninh nyei biauv mingh faaux gu'nguaaic mingh, da'hnangv yietc gau nor, faaux gu'nguaaic wuov qongx mingh, maaih fong-muonh nyei koi nqoi oc. Ndaa^ni^en huin mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, yietc hnoi buo nzunc da'hnangv yietc gau nor, ninh gueic njiec daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, caux Tin-Hungh gorngv waac hnangv yietc gau ninh zoux nor. Da'10 yiemc. Maaih eix leiz gorngv oc, mv gunv hungh jaa nyei lingc hnangv nor gorngv, mv baac ninh daaih muangx Tin-Hungh waac, ninh daaih zoux da'hnangv yietc gau nor zoux. Ninh hiuv duqv gorngv ninh hnangv nor zoux nor, ninh oix zuqc zoi njiec sienh nyei. Mv baac ninh daaih zoux nyei weic zuqc ninh oix zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac. Wuov zuqc hnoi nor mueic jieqv ninh nyei mienh, gox ninh nyei mienh, nzorng ninh nyei mienh. Dongh wuov deix mienh oc, wuov deix mienh ziouc lomh nzoih mingh wuov buatc Ndaa^ni^en daux gaux jouh Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv nyei oc, mv dauh lov naaiv hnoi-hnoi yietc hnoi buo nzunc dongh norm ziangh hoc daux gaux. Ninh mbuo nduov duqv hungh cuotv lingc daaih, ninh mbuo ziouc mingh wuov daaih dongh norm ziangh hoc buatc ninh hnangv nor daux gaux. Ninh daux gaux wuov zuqc hnoi da'hnangv ninh gau nzunc, mv zeiz gorngv naaiv, mv zuqc gorngv ninh gorngv cuotv lingc daaih yie deix oix zoux dorngc hungh jaa, mv zeiz. Ninh gau deix hnangv nor zoux. Mbuo buatc nzorng, mbuo buatc mueic jieqv ninh nyei mienh zoux nyei jauv oc, ninh mbuo gengh zoux duqv ndo gorx, maengc naaiv hnangv nor aqv. Se gorngv meih nzorng meih mueic jieqv nor, meih nyungc-nyungc meih oix zoux nzengc, oix bun wuov dauh mienh ndortv, oix bun wuov dauh mienh mietc. Da'hnangv deix nzorng Ndaa^ni^en nyei mienh oc, ninh mbuo zoux nzengc nyungc-nyungc, nduov hungh cuotv lingc, zoux ziex nyungc mingh oc, lorz ziex nyungc qangx daaih gox, oix bun ninh ndortv. Nzorng daaih naaiv nzorng oc, mbuo mangc ninh mbuo zuangx nyei sic oc, mbuo buatc ninh mbuo jiez gorn zuangx deix ga'naaiv im nyei jauv yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo mueic jieqv, weic zuqc ninh mbuo gorqv-fiqv, weic zuqc hungh oix liepc Ndaa^ni^en gauh hlo ninh mbuo, weic zuqc Ndaa^ni^en benx ganh fingx mienh oix daaih gunv ninh mbuo. Ninh mbuo maaih nyungc hnyouv nzorng daaih lorz jiez gorn zuangx deix nyim ziex nyungc nyei. Aav dangh mbuo buatc hnangv Ging-Sou njaaux taux mbuo yiem Siang-Ging-Sou, mbuo zuangx nyei mbuo siou. Ndaa^ni^en nyei nyungc zeiv njaaux taux mbuo yietc nyungc yiem naaiv nor, yie dingh jienv gorngv taux naaiv. Ndaa^ni^en nyei nyungc zeiv njaaux taux mbuo yietc nyungc yiem naaiv naaic, mbuo haih muangx hungh jaa oc. Mbuo, se gorngv mbuo muangx hungh jaa, se gorngv hungh jaa gorngv nyei sic, gorngv nyei lingc mv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mv baac se gorngv hungh jaa heuc mbuo zoux nyei doix-dekc Tin-Hungh, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Hungh jaa gorngv mbuo zoux duqv nyei, mv baac se gorngv dorngc Tin-Hungh, mbuo maiv zoux. Hungh jaa heuc mbuo mv duqv zoux, mv baac horpc Tin-Hungh nyei, mbuo oix zuqc zoux. Naaic njaaux taux naaic mbuo hnangv nor, zorqv mbuo mangc Gong-Zoh Sou da'5 zaang 29 yiemc maaih njaaux taux naaic, mbuo mangc Lomaa Sou 12 zaang yaac fih hnangv nyei njaaux taux naaic. So mbuo mangc Ndaa^ni^en hnangv yietc gau nor daux gaux. Wuov zanc mbuo mangc gaax Ndaa^ni^en hnangv haaix nor zuqc hoic, zuqc hoic kouv, zuqc diev kouv. Mbuo mangc 12 yiemc taux 17 yiemc ninh gorngv oc, da'6 zaang naaiv ninh gorngv, mueic jieqv caux nzorng Ndaa^ni^en nyei mienh mingh gorngv mbuox hungh. Ninh mbuo buatc liuz Ndaa^ni^en daux gaux, ninh mbuo hiuv duqv ninh haaix zanc daux gaux nyei oc. Liuz nor ninh mbuo mingh buatc liuz, ninh mbuo ziouc mingh mbuox hungh. Ninh mbuo bun hungh, ninh mbuo gox hungh, fai ninh mbuo bun hungh, mbuo gorngv faan hungh, gorngv hungh nyei lingc hnangv nor. Ninh gorngv, Maiv zeiz hungh diex. Ninh mbuo gorngv oc, wuov zanc ninh mbuo gorngv daaih nor hungh diex maiv jauv cuotv nyei. Ninh gorngv, Maiv deix hungh diex njiec lingc hatc jienv gorngv hnangv naaiv fai? 30 hnoi gu'nyuoz maiv bun haaix dauh jouh hungh, maiv bun haaix dauh jouh haaix dauh cuotv liuz hungh diex, maiv bun haaix dauh mingh jouh zienh fai jouh haaix dauh mienh. Mv zeiz nor ninh mbuo zuqc zoi njiec sienh nyei kuotv. Hungh diex mv zeiz hnangv nor gorngv fai? Hungh diex za'gengh maiv dorngx gorngv zeiz lorqc hnangv nor gorngv oc, weic zuqc hungh diex nyei lingc jangx duqv hnangv hungh diex nyei lingc naaic, weic zuqc meih benx Media mienh caux Besie mienh naaic, hungh diex lingc naaic meih njiec liuz maiv haih goiv yienc, zeiz nyei fai? Hungh diex gorngv zeiz nyei. Ninh mbuo ziouc gorngv mbuox hungh diex oc, Hungh diex aah! Dongh yiem Yu^ndaa zuqc guaatv daaih nyei mienh, Ndaa^ni^en, mangc mv jiex ninh oc, gorngv taux zuqc nzaaux deix gorngv, Ndaa^ni^en zuqc gorngv taux wuov zanc wuov dauh hungh zorqv ninh daaih zoux bou nyei mienh wuov daaih hnangv nor, maiv muangx meih nyei waac. Ninh gorngv, Maiv muangx meih nyei waac, dongh meih njiec lingc nyei lingc naaic, ninh mbuo yaac mv muangx meih diuh lingc. Ninh corc yietc hnoi daux gaux buo nzunc. Ninh mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv ninh yietc hnoi daux gaux buo nzunc oc. Mbuo mangc win-wangv oc, weic zuqc mv deix win-wangv naaiv hiuv duqv zinh ndaangc ninh daaih yietc hnoi daux gaux buo nzunc. Mv gunv gorngv ninh mbuo mingh mangc buatc wuov dauh daux gaux yietc nzunc hnangv, mv baac ninh mbuo daaih hiuv duqv oc, yietc gau ninh daaih daux gaux buo nzunc. Wuov nzunc ninh mbuo daaih gorngv oc, yietc gau ninh daaih, yietc gau ninh yietc hnoi daux gaux buo nzunc. Mv gunv ninh mbuo buatc ninh yietc nzunc, ninh mbuo hiuv duqv mv dauh naaiv daaih yietc liuz hnangv nor zoux oc. Liemh zeih hungh ziouc hiuv duqv ninh zuqc nduov. Mbuo maiv buatc hungh diex qiex jiez oc. Mbuo naaiv mbuo hiuv duqv hungh diex, ninh hiuv duqv ninh zuqc nduov, zuqc mv deix zungx, zuqc mv deix mienh nduov ninh oc. Mv deix zungx, mv deix ziex dauh zoux jien nyei mienh nduov ninh weic zuqc hnangv nor, mbuo mv buatc hungh diex qiex jiez. Hnangv Naa^mbu^katv^netv^zatc naaic mbuo wuov deix gox, Hungh diex, meih mv zeiz fiev jienv gorngv haaix dauh mv baaix, nzung mbui nyei ziouc haaix dauh mv gueic njiec baaix norm jiem-fangx nor, zuqc zoi njiec douz, mv zeiz hnangv nor. Wuov deix buo dauh mienh ninh mbuo mv hnangv nor zoux, hungh diex qiex jiez gormx hmien yienc nzengc. Mv baac mv dauh hungh diex mv zeiz hnangv nor, ninh hiuv duqv ninh zuqc nduov. Ninh gorngv mv dauh hungh diex ninh mv zeiz hnangv nor, ninh mv qiex jiez Ndaa^ni^en, weic zuqc ninh hiuv duqv ninh zuqc wuov deix nduov ninh oc. Ninh lorz qangx, corc oix lorz qangx njoux Ndaa^ni^en, hnamv cuotv nyungc za'eix, weic zuqc ninh nyei lingc naaic mv haih goiv yienc, mv maaih haaix nyungc lingc aqv. Weic naaiv oc, mbuo buatc hungh diex haiz liuz naaiv deix waac, ninh nzauh gormx fungc aqv. Hnyouv mv longx, ziangh muonz naaic bueix mv njormh, yietc nyungc mv zoux. Ninh ziangh muonz daav za'eix, lorz mv duqv nyungc za'eix cuotv. Mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo fingx naaic mbuo jangx duqv haav. Maaih ziex nyungc hungh naaic ninh yietv cuotv liuz lingc nor, ninh mv haih yienc diuh lingc. Ninh aengx cuotv ganh diuh lingc daaih borqv jienv diuh lingc, yienc diuh lingc hnangv, ninh mv haih cuotv siang-lingc aqv. Wuov guanh mienh ziouc hnangv nor gorngv liuz, gorngv mbuox hungh liuz, hungh ziouc mv haih fungc zoux aqv. Weic zuqc ninh mbuo lomh nzoih hnangv nor daav za'eix daaih hnangv nor, hungh diex ziouc heuc mienh mingh zorqv Ndaa^ni^en daaih oc. Zorqv Ndaa^ni^en daaih zoi njiec wuov kuotv. Mv baac hungh gorngv mbuox Ndaa^ni^en oc, Dongh meih fu-sux dauh Tin-Hungh aqv, haih njoux meih nyei. Dongh meih fu-sux dauh Tin-Hungh haih njoux meih nyei. Ninh mbuo ziouc zoi ninh bieqc wuov norm sienh nyei kuotv. Zoi ninh bieqc sienh nyei kuotv, mv baac hungh gorngv, O, tov Tin-Hungh dongh meih zanc-zanc fu-sux dauh Tin-Hungh njoux meih. Ninh hnangv nor gorngv oc. Wuov zanc nor Ndaa^ni^en, mbuo mangc gaax Ndaa^ni^en Tin-Hungh hnangv nor njoux, weic zuqc Ndaa^ni^en kaux Tin-Hungh, Ndaa^ni^en ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Ninh mv yienc mv gunv lingc hnangv nor, mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor njoux. Mbuo mangc oc, Ndaa^ni^en duqv Tin-Hungh njoux, hungh diex ziouc nzuonx hungh dinc. Ziangh muonz nyei ninh mv nyanc haaix nyungc, bueix mv njormh ziangh muonz hnamv, njang ndorm lungh njang hnangv oc. Ninh bueix mv njormh lungh njang hnangv, ninh ziouc taaih taux aqv. Maaih leiz gorngv ninh gengh cau fiem haic, ninh kuonx hnyouv taux haic, ninh hiuv duqv ninh zuqc nduov, mv deix mienh nduov ninh mi'aqv. Ninh yaac hiuv duqv Ndaa^ni^en naaic benx kuv nyei mienh, benx longx nyei mienh, weic naaiv ninh zungv oix bun wuov dauh zoux hlo jiex dauh. Lungh yietv njang hnangv oc, ninh mbuo ziouc jiez sin mingh taux wuov, ninh zoux naaic gaax, ninh zoux ninh gorngv, ninh mbuo mangc ninh gorngv nyei waac caux Ndaa^ni^en oc, mbuo hiuv duqv ninh zieqv duqv Ndaa^ni^en sienx nyei jauv. Ninh gorngv, Ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei bou, Ndaa^ni^en aac, dongh meih zanc-zanc fu-sux nyei Tin-Hungh haih njoux meih biaux ndutv sienh nyei fai? Ninh gorngv eix leiz naaic, O, meih zaangc dauh Tin-Hungh, ziangh jienv Tin-Hungh oc, ninh haih njoux meih ndutv nyei oc. Ndaa^ni^en dau, Yie nyei Tin-Hungh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih bun sienh nyei nzuih baengx gapv jienv. Sienh maiv hoic yie. Mbuo buatc nyei oc, taaih Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh hnangv nor njoux. Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh gauh camv jiex. Ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei mienh oc, Tin-Hungh bun ninh mbuo mv zuqc daic yiem wuov douz gu'nyuoz. Mbuo buatc kaux Tin-Hungh nyei mienh, sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc hnangv nor, Tin-Hungh bun sienh baengx gapv jienv. Tin-Hungh hnangv nor njoux oc, gapv jienv Tin-Hungh mangc. Ninh gorngv Tin-Hungh mangc, ziux Tin-Hungh mangc, yie maiv dorngc haaix nyungc. Naaiv jienv haic bun mbuo. Da'yietv jienv jiex bun mbuo mangc taux Tin-Hungh mangc hnangv nor. Meih dorngc mv dorngc naaic Tin-Hungh mangc. Ziux Tin-Hungh mangc, yie mv dorngc haaix nyungc. Da'nyeic oc, mbuo mangc gaax mienh mangc. Yie yiem meih nyei nza'hmien, yie maiv dorngc haaix nyungc. Hungh nyei jauv yie zoux mv dorngc haaix nyungc. Tin-Hungh nyei jauv yie mv dorngc haaix nyungc oc. Mv deix mienh nzorng gorngv hoic hnangv. Hungh buatc Ndaa^ni^en nyei sin zaangc maiv maaih yietc norm dorngx mun. Weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh. Ging-Sou 23 yiemc hnangv naaiv gorngv, weic zuqc Ndaa^ni^en sienx kaux Tin-Hungh, ninh nyei sin maiv maaih norm dorngx mun, zoi njiec. Mv baac mbuo mangc ninh nyei win-wangv oc, zuqc zoi njiec. Mv taux ga'ndiev ndau hnangv, ninh mbuo sin, ninh mbuo mbungv zuqc sienh bietv betv nzengc. Hungh diex ziouc hatc oc, hatc dongh wuov gox mienh, zorqv dongh gox ninh nyei, mueic jieqv ninh nyei mienh wuov deix mienh daaih oc, zoi ninh mbuo, mv daan ninh mbuo ganh wuov deix mienh hnangv, liemh ninh mbuo auv, liemh ninh mbuo naamh nyouz yietc zungv zoi njiec bun sienh. Ndortv njiec zungv gaengh taux ndau hnangv, sienh betv nzengc ninh mbuo, mv maaih Tin-Hungh njoux. Ninh gorngv taux mv daan hnangv, mbuo buatc hungh oc hnangv nor, weic zuqc Ndaa^ni^en duqv Tin-Hungh njoux hnangv nor, mv daan hnangv hungh yaac njiec lingc daaih gorngv, yiem naaiv norm deic-bung oc, yiem naaiv lungh ndiev dongh yie gunv nyei deic-bung oc, ninh mbuo oix zuqc taaih Ndaa^ni^en nyei Tin-Hungh. Hungh yaac zieqv duqv Tin-Hungh, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih njoux mienh cuotv sienh nyei nzuih. Hungh zieqv duqv Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo, weic zuqc Ndaa^ni^en kaux Tin-Hungh. Mbuo mangc oc, dauh dauh ziepc zuoqv nyei mienh, dauh dauh taaih Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo, Tin-Hungh zoux liuz mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong. Mv maaih haaix dauh haih zoux, mv maaih haaix dauh haih njoux mienh cuotv wuov douz gu'nyuoz cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Mv maaih haaix dauh haih njoux mienh cuotv sienh nyei nzuih cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Bun ga'nyiec nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh yaac taaih Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo ziepc zuoqv, weic zuqc ninh mbuo taaih, weic zuqc ninh mbuo kaux, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv haaix nor mbuo hnangv naaiv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc? Mbuo hnangv naaiv dorh daaih dongh mbuo hoqc naaiv deix dorh daaih longc mbuo nyei maengc oc. Da'yietv oc, bun mbuo mangc taux Tin-Hungh taaih dongh taaih Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh ziepc zuoqv bun ziepc zuoqv nyei mienh. Weic Ndaa^ni^en caux ninh nyei buo dauh doic fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh njoux ninh mbuo, Tin-Hungh goux ninh mbuo, Tin-Hungh ceix en bun ninh mbuo, ceix fuqv bun ninh mbuo, zoux bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc, bun dieh norm deic-bung, dieh norm ninh mbuo gunv nyei mienh norm-norm dorngx hiuv duqv Tin-Hungh nyei mbuox, weic zuqc mv deix biei dauh mienh taaih Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh. Maiv gunv gorngv mienh sienx zingc ziex nyungc, mv deix biei dauh ninh mbuo mv goiv yienc. Ih hnoi mbuo yaac buatc gorngv, yietc nyungc mbuo hoqc taux naaiv gorngv mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei. Mbuo buatc oc, nzorng Ndaa^ni^en, mueic jieqv Ndaa^ni^en, gox Ndaa^ni^en wuov deix, lorz qangx hoic ninh nyei wuov deix, daaux nzuonx oc, ninh mbuo ganh zuqc hoic. Mv baac Ndaa^ni^en daaux nzuonx, Ndaa^ni^en weic zuqc ninh kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh njoux ninh cuotv daaih, mv zuqc dongh daav hoic ninh nyei za'eix, daav za'eix hoic ninh nyei mienh. Ninh duqv longx oc, mv daan hnangv, Tin-Hungh bouh ninh faaux. Ging-Sou ninh gorngv Ndaa^ni^en yiem mv deix hungh nyei nza'hmien duqv longx. Tin-Hungh nyei mbuox yaac duqv njang-laangc weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Mv baac nzorng Tin-Hungh nyei bou nyei mienh zuqc hoic. Nqa'haav laai hnangv nor, mbuo yaac hoqc duqv taux gorngv Tin-Hungh biux mengh ninh nyei qaqv caux ninh nyei hatc maaz yiem sienx ninh nyei mienh. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo gengh zuqc kaux ninh. Mbuo zuqc gengh ziepc zuoqv bun ninh, mbuo zuqc gengh taaih ninh. Mbuo buatc ninh hatc maaz oc, yiem ninh, Tin-Hungh lengc jeiv nyei bun ninh Dorn daaih njoux. Tin-Hungh lengc jeiv bun fin-mienh daaih njoux. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem sienx ninh nyei mienh, yiem ziepc zuoqv taaih ninh nyei mienh. Maiv gunv oc, mbuo deic-bung hnangv nor baac haaix dauh duqv zoux hungh, hnangv haaix nor baac mbuo nyei maengc lengc jeiv mbuo ganh nyei maengc mbuo haih ginv daaih taaih Tin-Hungh, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Mbuo haiz gorngv ziex nyungc waaic jienv mingh, ziex nyungc aqc jienv mingh oc, yiem mbuo deic-bung. Mv baac mbuo dauh dauh mienh, mbuo laanh laanh mienh, mbuo haih ginv daaih ziangh weic Tin-Hungh, haih ginv ei jienv zien wuov dauh Tin-Hungh. Yiem naaiv mingh Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo mv hiuv duqv haaix zanc, taux haaix zanc. Yiem naaiv mingh lauh jienv mingh nyei ziangh hoc, mbuo buatc deic-bung cuotv lingc daaih waaic jienv mingh, doix-dekc Tin-Hungh nyei waac mingh camv jienv mingh. Mv gunv hnangv nor, hungh jaa gorngv zoux duqv oc, mbuo buatc dorngc Tin-Hungh, mbuo maiv dungx zoux, weic zuqc naaic dorngc Tin-Hungh. Weic zuqc mv lauh oc, zunc jienv waaic nyei sic mingh, hungh jaa zunc jienv waaic sic mingh, lingc cuotv hnangv nor zunc jienv mingh. Hungh jaa gorngv zoux duqv nyei, mv baac dorngc Tin-Hungh mbuo mv duqv zoux. Hungh jaa gorngv heuc mv duqv zoux, mv baac horpc Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc zoux. Mv gunv gorngv nzunc baav weic mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc diev kouv. Mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux mbuo dongh naaiv. Yiem ih jieqv lungh ndiev naaic hnangv nor, yiem nor yiem ziex norm deic-bung mbuo maaih ziex norm dorngx mbuo buatc mienh hoic. Mienh hoic camv nyei. Mv baac daux gaux nyei waac yiem dieh norm deic-bung oc, meih daux gaux hnangv, ninh mbuo hiuv duqv meih daux gaux caux Tin-Hungh, ninh mbuo zungv zuqc hoic aqv. Mv baac yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung nyei oc, ih zanc mv gaengh hnangv nor. Mv baac zaih dangh nziouv zanc mbuo mv baac maaih ziangh hoc haih hnangv nor nyei. Mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc. Weic daux gaux nyei waac fai zuqc mienh gox fai zuqc mienh zoux doqc fai weic mbuo sienx Tin-Hungh zuqc mienh hoic fai zuqc mienh zoux doqc fai ziex nyungc jangx mbuo haiz gorngv daux gaux nyei jauv, weic sienx Tin-Hungh hnangv, mv zoux haaix nyungc dorngc, mv baac zuqc zoux hoic, zuqc wuonx ziex ziex nyungc. Mv baac mv deix naaiv oc, mbuo buatc yietc nyungc sienx duqv ninh mbuo sienx fim. Mv daan sienx duqv ninh sienx fim hnangv, mbuo buatc ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo buatc ga'nyiec mienh haih bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, haih taaih Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo sienx wuonv. Ih hnoi oc, mbuo hoqc nyei jauv yie oix ginv oix mauv bun mbuo mangc taux naaiv. Mv gunv haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo deic-bung oc, mbuo zuqc ginv taaih Tin-Hungh, mbuo zuqc ginv mbuoqc Tin-Hungh, ginv zoux horpc Tin-Hungh, ginv gunv gorngv hnangv nor baac, mbuo ginv daaih doix-diuc zoux nyungc-nyungc caux Tin-Hungh nyei waac, ginv muangx Tin-Hungh waac, ginv kaux Tin-Hungh nyei mbuox. Mv gunv lingc hungh jaa cuotv daaih hnangv nor baac, mbuo daux gaux jienv oc, bun hungh jaa haih cuotv lingc daaih haih doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac zorngv hungh jaa cuotv lingc mv doix-diuc, mbuo yaac zuqc ginv gan Tin-Hungh, ginv taaih Tin-Hungh, ginv zuangx dongh horpc nyei sic, weic zuqc mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei. Mbuo mv haih nduov ganh, mbuo gauh fatv nduov mv duqv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv mienh zuangx nyei ninh mbuo siou. Weic naaiv mbuo buatc Ndaa^ni^en nyei maengc, mbuo buatc ninh nyei win-wangv, mbuo buatc ginv hoic nyei jauv. Mv baac mbuo yaac mv duqv gorngv namx hnyouv oc, mbuo gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nor daaih mv zuqc hoic, mv zeiz oc. Gan longx Tin-Hungh hnangv Ti^mo^tai, Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, gan longx Tin-Hungh nyei mienh gauh fatv zuqc hoic, gauh fatv zuqc mienh ging-borqc. Zoux zorngv mbuo zuqc ging-borqc weic mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih buonc duqv caux Tin-Hungh diev kouv diev mun. Zoux mbuo daux gaux jienv, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc daamv, maaih nyungc qaqv, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, tov bun meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo dauh dauh maaih nyungc daamv hlo hnangv Ndaa^ni^en nor. Mv gunv hungh jaa njiec lingc daaih weic ninh caux Ziouv daux gaux, zungv haih zuqc zoi njiec sienh nyei kuotv. Mv baac ninh mv goiv yienc, ninh daaih hnangv yietc gau nor daux gaux caux Ziouv jiu tong, corc laengz zingh Tin-Hungh bun ninh maaih qangx haih caux Ziouv jiu tong. Yie mbuo laengz zingh ninh zoux nyei nyungc zeiv, laengz zingh ninh nyei maengc njaaux taux ziex nyungc yie mbuo. Yie mbuo ih ndorm duqv hoqc nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo hoqc taux taaih Ziouv nyei mienh. Yie mbuo hoqc taux ziepc zuoqv bun Ziouv nyei mienh, hoqc taux kaux Ziouv nyei mienh. Ziouv aac, meih njoux nyungc mienh, meih dorh nyungc mienh. Mv daan naaiv hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo buatc meih bou nyungc mienh faaux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Mv daan naaiv hnangv, yie mbuo yaac buatc dongh yie mbuo zuangx nyei yie mbuo siou, buatc Ndaa^ni^en nyei win-wangv, mueic jieqv ninh nyei mienh zuangx nyei ziex nyungc im nyei jauv, buatc ninh mbuo duqv siou. Mv daan ninh mbuo ganh duqv siou hnangv, dauh dauh yie mbuo zuangx nyei deix baav yie mbuo ziex nyungc zuqc siou taux mbuo buatc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo haih faix fim, haih simv nqoi, yaac mbungh jienv yie mbuo hnyouv. Mv gunv yie mbuo deic-bung deix baav bungx nqoi nyei mv baac, bun yie mbuo gauh fatv jorm hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih ziex norm deic-bung dongh ninh mbuo mv duqv bungx nqoi, ninh mbuo daux gaux hnangv zungv zuqc mienh ging-borqc, zuqc hungh jaa ging-borqc, bun ninh mbuo haih maaih daamv gunv zoux jienv mingh. Zaangc Diex, yie mbuo jangx taux ziex dauh mienh muoz dongh weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh yiem ih gitv lungh ndiev zuqc wuonx jienv loh zuqc hoic nyei mienh. Tov Ziouv bun ninh mbuo haih maaih qaqv haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei taux daauh taux mueiz, weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc, weic zuqc Ziouv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Mv gunv yiem sienh nyei kuotv fai ni, yiem douz nyei kuotv fai ni, yiem haaix norm dorngx, yiem loh fai yiem haaix norm dorngx, Ziouv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Se gorngv ninh mbuo sienx wuonv Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yaac laengz zingh Ziouv yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.